Hnub no peb tseem nyuaj sib nraus na, tus dub no yog nyob, nyiam nyuj dub nyob Phooj Ngam na, ho tus nrad yog nyob ntawm Npab Nyuam tiam ntawm tim Qhab Pheeb no na, hauv Xeev Khuam no na. Saib seb nraus li cas lawm, hais tiag tiag lauj. Txawj tiag tiag lauj. Txawj tiag tiag, txawj tiag tiag. Txawj ib yam nkaus lauj. Hais tiag tiag lauj. Tus ees no yog Liag Lauj tus na, nyob hauv Qhab Pheeb Xeev Khuam no na. Nraus zoo saib tiag tiag lauj. Hais tiag tiag lauj. Hais tiag tiag lauj. Zoo saib tiag tiag lauj. Mus eej na, mus eej na. Puas tas raug kiag tus dub ib teg me me na, chwv me me ntag. Saib leej twg nkag loos muag ces leej twg ib yam sib nrag na, txhob nkag loos muag na. Nws thiaj piv tsis haum nws sab na. Piv tsis haum nws sab. Tag kiag li nej pom no lawm. Haib tiag tiag lawm. Npaum no lawv tsis tau tas li thiab lawm. Tag kiag ib kub lawm, muaj ceem tiag tiag lawm. Ob tug nyuj tab tom hauv. Txoj kev nyuj mus pem lawm. Nyob coob tom tsag no. Tus no nqa kiag tus dub ib teg muaj ceem li puas tas nej pom ntawd na, haib tiag tiag na. Saib seb na, yog zoo cas ntxiv lauj. Ntshav txuas zaws xwb lawm. Ntshav txuas loj heev lawm. Tus dub ntawd ntshav liab vog lawm xwb na, haib tiag tiag lawm. Tiag tiag tus dub mas xyov puas them. Saib na, saib yog nrau li cas tom ntej peb saib na. Ob niag pais sib khuam ces ib ntog. 5 nas this lawm. Tau 5 nas this los? Nrau ntev tas tas. Lawv laij nas this sis thaum yus laij nas this sis nyuj zoo nrau ntev kawg. Lom zem kawg kiag na. Ub, ntshav txhuav ntsos xwb tus dub ntawd qaib dhau lawm. Tuaj nrad kom tas lawm. Txav nrad tiag lawm. Hloov tau yus sab tuaj los. Hloov tau yus sab tuaj. Ub, nqa kiag tes thib ob lawm lauj. Muaj ceem tiag tiag lauj. Ub, tus dub tau swb kiag lawm. Qaib tiag tiag lauj, nqa kiag tes thib ob tus dub no tau swb kiag lawm. Nrau zoo saib kawg kiag na. Lwm zaus mam rov tso dua na. Tus no na, tus no tau yeej kiag na, tus nyuj hma no na. Tus tas na, nrau keej kawg kiag lawm. Lwm zaus mam tso dua lawm. Tus no na, tus tau swb na. Nws swb los nws yeej me zog thiab, nws yeej nqis tau zog me ntsis na, tsis tau swb tiam sis mas tsis ua cas na. Lwm zaus mam tso dua. Tus no kuj yog keej kawg lawm thiab, yog tias tsis keej ces kuj nyob tsis taus thiab na. Lwm zaus mam nrau dua. Yeej yog kiag li.